kirjakoha piiblist. Rahvas küsis Johanneselt, mida meil tuleb siis teha. Ta vastas neile, kellel on 2 rõivast, andku üks sellele, kellel seda pole, ja kellel on toitu, tehku samamoodi. Isegi maksukogujad tulid end ristile laskma ja ta küsisid temalt, õpetaja, mida meil tuleb teha. Ta ütles neile, ärge nõudke rohkem makse, kui on ette nähtud. Rahvas ootas Messiat ja mõtles, et võib-olla risti Johannes ongi Messias. Johannes aga ütles neile kõigile, mina ristin teid veega, aga on tulemas keegi minust vägevam, kellel ma pole väärt sandaali rihmugi lahti tegema. Tema ristib teid püha vaimu ja tulega. Tal on käes tuulamislabidas, et teha oma viljapeksuplats täiesti puhtaks ja koguda nisu oma aita, kui taganat põletab ta ära kustumatus tules. Johannes manitses rahvast ka mitmel muul moel ja kuulutas neile head sõnumit. Aamen. Täna on võidupüha, tähistame ajaloolist võitu Landesveeri üle ja täna on ka jaaniõhtu ja rahva üks vanemaid sümboolseid tähtpäevi. Ka kiriklikult homme ka ristja Johannese sünnipäev. Ristja Johannes oli Jeesuse eelkäija, kes käis ja manitses rahvast ja lubas, et tuleb Jeesus Kristus, kes puhastab kõike läbi tule. Nõnda on tuli püha ka piiblis ja tule sümbol on üks väärikamaid sümboleid piibliraamatus. Ja mida issand õnnistab, see on õnnistatud igaveseks. Mulle antud meelevalla ja väega pühitsen ma selle lipuväljaku ja võidutule altari, et see oleks paigaks, mis meenutab meile isa-isade vaprust ja enesehohverdust Eestile vabaduse toomisel, oleks meile pühaks paigaks, mis ühendaks meid osaduses üksteisega. Pühitsen ka selle tule tänaseks jaaniõhtu tuleks, et me mõtted ja me ise võiksime puhastuda kõigest halvast ja täituks sinu armastuse vaimuga, isa, poja ja püha vaimu nimel. Aamen. Ja meie palvetame. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik, vägi ja au igavesti. Õnnista ja hoia meid. Lase oma pale paista meie peal, ole meile armuline. Tõsta oma pale meie üle ja anna meile rahu isa, poja ja püha vaimu nimel. Aamen. Kutsutud siia täna rääkima sellisel puhul, kus avatakse võidutule altar ja lipuväljak. Nii meie lippude kui meie sõprade lippude jaoks. Võidutule tõid täna meile kohale kaitseliitlased Järvamaa malevast ja Kaitseliidu autot olid saatmas ka meie liitlaste paar ühikut tehnikat. Nii et sellest on saanud juba rahvusvaheliselt tuntud selline traditsioon.
Juunikuus aastal 1919 jõudsid Eesti väed Võnnu alla ja toimus kokkupõrge siis Saksa Landeswehri ja rauddiviisi ja teiselt poolt Eesti kaitseväe vahel. Eesti kaitseväe koosseisus võitles tol ajal ka esimene Läti brigaad, kes sai siis oma esimesed lahingukogemused just Võnnu tandritel. Võib-olla kõige tähtsam selle lahingu juures oli selle tähtsus Eesti sõduritele endale. Eesti sõdurid, Eesti ohvitserid ületasid teatud psühholoogilise barjääri. Sakslasi peeti seni, kui mitte võitmatuks, siis väga raskesti võidetava. Just seal lahingus tõestas tol ajal veel väga noor Eesti kaitsevägi, et sakslasi võita on võimalik ja sakslasi on võita võimalik ka suurelt. Saanud selle kogemuse, Eesti kaitsevägi kuni vabadussõja lõpuni ei kaotanud enam lahinguid. Lahinguid võita muutus iseenesestmõistetavuseks ja sealt lahingust alates tekkis Eesti kaitseväe moraalne üleolek oma vastasest. Seda soovin muidugi ka tänasele Kaitseväe ja Kaitseliidu põlvkonnale, et selline eneseteadlikkus, usk endasse, oma võimetesse, et see oleks meil alati võtta. Traditsioon, mis on algatatud võidutule toomisega siis võidupäeva paraadilt. Kaitseliit on just see organisatsioon, mis sümboliseerib rahvaväge. See on inimesed rahva hulgast, inimesed relvastatud rahva hulgast, kellele usaldatakse see tuli vabariigi presidendilt ja tuuakse siis maakondadesse, valdadesse, siit edasi küladesse, et lõpuks kõik jaanikud oleks süüdatud Eestis ühest tulest. See on veel üks selline traditsioon, mis loob rahvuslikku ühtsust, mis laseb meil tunda ennast ühe rahvana, et meil ei oleks ainult üks kord 4 aasta jooksul, kui on jälle laulupidu, et siis me tunneme ennast nagu ühtse tervikuna. Selliseid traditsioone on vaja juurde ja ma loodan, et kõikides maakondades, valdades selliseid traditsioone ka tekib, mis rahvast ühendab. See väike rahvas vajab seda, et ta oleks ühendatud. Mulle meenuvad siin Soome marshal Mannerheimi sõnad, kes on öelnud, et väikese rahva jõud on ühtsuses. Lugupeetud koosviibijad, soovin teile head võidupäeva jätku ja kaunist jaaniõhtut. Sellega lõpetan. Austatud kindral Kert, maavanem, Türi vallavanem, head Türi inimesed. Aasta kõige ilusamal ajal tähistab Eesti riik ja rahvas neile kõige olulisemat püha, see on võidupüha. Selleks, et säiliks Eesti iseseisvus ja vabadus, on vaja inimestes kaitsetahet. Kaitsetahe ei piirdu ainult sellega, et mundrismehed, relvad käes, seisavad vabariigi eest viimase veretilgani. Kaitsetahe on palju laiem mõiste. Kaitsetahe ja riigikaitse väljendub ka nendes inimestes, kes toetavad kaitseväelasi, nagu meie orkester,
nagu need tsiklimehed, kes Järvamaa piirides saatsid võidutuld. Kõikides nendes inimestes, kes mõtlevad samamoodi nagu meie ja tegutseme kõik ühise eesmärgi nimel. Tänasel päeval sügav kummardus nende inimeste ees, kes panustasid selleks, et Järvamaal ja Türil oleks võidutule altar, kus saaks süüdata presidendi poolt läkitatud võidutule, kus saaks tulla inimesed, meenutada oma lähedasi, meenutada sündmusi. Ja tänase päeva jätkuks soovin kõigile ilusat jaaniaega. Aitäh teile! Kallis Eesti rahvas, vesi on elu alus, tuli on elu kroon ja kujutage ette, selles koosluses sündinud võidutuli, võidutule altar on ilmsesti sama igipüsivad, kui on meie iseseisvus. Selle võidutule kuma on küll kollane, kuid tema sisu on sinimustvalge. Ja ma loodan, et see tuli on üks lisasümbol hümni sinimustvalge mälestuskivide juures. Üks sümbol lisaks, mis aitab meil meenutada seda, kui habras on vabadus. Vabadus on sama habras kui küünlaleek või tuleleek, mis siin tuule käes tõbeleb. Ja me ei tohi seda unustada. Ilusat võidupüha ja elagu Eesti. Aitäh! Kallid Türi valla inimesed, austatud külalised. Mul on väga hea meel olla täna siin kultuurimaja ees altaritule avamisel. See altarituli on sümbol, mis muudab selle koha siin eriliseks, pidulikuks ja pühaks. Altarituli teeb selle koha Türi vallas keskseks kohaks, kus saame tähistada oma kõige tähtsamaid sündmusi. Eelkõnelejad juba rääkisid altaritule tähtsusest võidupüha tähistamisel. Seetõttu peatuksin hetkeks Türi altaritule saamislool ja nendel, kelle tahtmisel toetusel see teostus. Kõigepealt tahan tänada Reformierakonna Türi piirkonda, kes soovis edasi arendada lipuväljakut ja algatas mõttest tegutsemise. Koos Türi vallavalitsuse, Kaitseliidu, kultuurimaja, krive ehituse ja küü kujundusega saavutasime lõpptulemuse kujul, mis seisab siin meie ees. Suur tänu teile kõigile. Ka ehitajad on näidanud ennast parimast küljest altaritule valmistamisel. Edasi tahan tänada Reformierakonda, kes pani oma õla alla meie mõttele ja rahastas seda algatust. See tegu näitab Reformierakonna soovi olla eesrinnas mitte ainult majanduse arendamisel, vaid ka eestluse, selle kultuuri, ajaloo ja pühaduse tähtsustamisel. Veel kord tänan vallavalitsust, kes hiilgavalt teostas altaritule rajamise siia nüüd juba Türi valla kõige pühamale kohale. Suur tänu kõigile, soovin kõigile head võidupüha ja kena algavat jaanipäeva. Aitäh!